This is a, a translation of Volver, and it was done by a very wonderful translator, a very dear friend of mine uh, named Eduardo Aparicio. He, um, he is the translator of a book that's coming out uh, this fall, uh, Miami Century Fox, by a young Cuban author named Legna Rodriguez Iglesias. Y esa traducción just sings, so I feel very lucky to have had him do this uh, for me. Volver. Vas de regreso. Vas a volver a donde empezó todo. Con cuidado de establecer el obligado olvido de la circunstancia que te alejaron en primer lugar. Vas a contener la respiración y pretender que suficientes respuestas han sido proporcionadas para satisfacer tu orgullo. Tu afán de estar aquí en el umbral de lo que podría haber sido tu hogar, de no haber sido por la agitación, de no haber sido por el precio del azúcar y del petróleo en el mercado mundial, de no haber sido por la garantía de seguridad y de confort en otro lugar, de no haber sido por revolución y exilio. Y aunque no quise regreso, siempre se vuelve. Aquí está el mar, esta joya de mar, titilando con precaución. El mar que te empapa, que te detiene de golpe, que impide tu progreso, incrustado de sal. Y aquí también el mar, sus olas que te hacen perder el equilibrio y te obligan a volver a considerar lo que sabes del panorama, una vista que fascina, la promesa de expiación a tu regreso. Alguien dice: pon tu boca en la mía, pon tu boca en la mía y permítenos crear una pleura para sostenernos. Pon tu boca en la mía, pon tu boca en la mía y camina con cuidado por aquí, junto a la orilla del mar, inclinando las dos cabezas al unísono, la llanta vacía, el bote vacío, los restos de una máquina voladora. Pon tu boca en la mía, respira y no te preocupes del sabor que te deje. Es un soplo la vida. Oh, sí, has vuelto y quieres arrojarte de rodillas y besar la tierra y abrazar las columnas de la vieja ciudad. Abrazar al vecino que te recuerda cuando naciste, todavía sin exilio, sin marca de salida, ni por aire, ni por mar, ni a solas, ni en compañía, ni legal, ni ilegal. Detrás de ti, oyes es alguien decir, oye, ¿qué me has traído? Pero no mires atrás, quédate aquí, diseminando emociones en nuestro saliveo compartido. Pon tu boca en la mía, pon tu boca en la mía. Si titubeas al andar, obedeces este ritual, un convencionalismo que desconoces completamente y te has rendido a este respirar de una garganta en la otra, como la gente aquí. Más adelante, confundirás el principio y el fin del viaje, ese hacer y deshacer y volver a hacer tus maletas. Te olvidarás que trajiste para regalar y que trajiste para volver a poner en su debido lugar, el olvido que todo destruye te confundirás en cuanto lo que has de llevarte lo que has de aceptar lo que has de dejar atrás llorarás y llorarás caminando por las avenidas y verás al pasar que los estudiantes en el malecón también lloran como lloran también las madres jóvenes y los carteristas los visneros y los pajeros alguien dirá pon tu boca en la mía y alguien más dirá llorando estamos porque no estabas destruidos estamos porque no estabas ¿Cómo pudimos hablar de progreso sin tu contribución? ¿Cómo pudimos contemplar la belleza del mar sin tu voz en el discurso nacional? Llorando estamos, porque hay un vacío en la patria, ahí donde debiste haber estado, un vacío profundo y doloroso, un oscuro vacío que lleva tu nombre. Ahora, pon tu boca en la mía y respira con cuidado, camina con cuidado, espera, pon tu boca en la mía. E inclinemos la cabeza hacia el abismo con cuidado de no caer. Pon tu boca en la mía y no te preocupes del sabor que te deje, no es nada, es el sabor de la nada, el viento de un gran cero, de un nudo en el quipú. Pon tu boca en la mía y deja que el viento se convierta en la voz que cuente la historia en la que la gran nada eres tú. Tengo miedo del encuentro, tengo miedo de las noches que pobladas de recuerdos encadenan mi soñar. Tengo miedo de decirte que te quiero y no quererte. You ever feel like nobody never understands you but you? Cultivo. Cultivo una rosa blanca. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero. El mar. El mar azul. El mar azul bajo los acorazados, los buques de carga, los cruceros. El mar azul bajo nosotros bajo la llanta vacía el bote vacío los restos de la máquina voladora es una distancia corta una escasa extensión pon tu boca en la mía pon tu boca en la mía y qué eh y qué has vuelto para estrechar manos con todo el mundo con los enemigos acerrimos y con los inocentes con el amigo sincero y con el cruel que me arranca con el público cuidadosamente escogido que han preparado para tu performance Aprietas algunas manos con renuncia y otras con regocijo y vas de apretón en apretón hasta que alguien te da un guión y te detienes y te fijas. Ah, claro. Esto es algo que reconoces. Una canción de cuna, un discurso presidencial, quizá Pero coño, ¿cómo se lee ese acento? ¿Cómo vas a traer toda la elocuencia de tu corazón al momento en que la lengua se te traba y tropiezas con el turista que se enredó con la mata de Tamarindo? Cultivo una rosa blanca, carajo. Te dispones a escribir tu autobiografía, que será una biografía colectiva de todos los que se exilaron contigo. Quieres que te comprendan, quieres la precisión, y por eso omites metáforas, omites cualquier cosa que pueda resultar confusa simbólicamente. Omites la política, omites la parte sobre el exilio y tu boca en la mía. Usando una larga pluma de ganso, escribes: I come back to extend my hand in kinship. Escribes. Sometimes the most important changes happen in small places. Escribes, the tides of history can leave people in conflict and exile and poverty. Escribes, it takes time for those circumstances to change. Escribes, the recognition of a common humanity, the reconciliation of a people bound by blood and a belief in one another. Inclina la cabeza sobre el borde del mar, sobre el vacío oscuro. Pon tu boca en la mía. Es una orden, tú? ¿O no entiendes? Exilio es realidad, exilio es resistencia y presencia, es la carrera desenfrenada por alcanzar el éxito, el mundo de verdad, es la travesía de la entidad con que te acuestas cada noche, el tema de cada memo, de cada receta, de cada manual de instrucciones, de cada garantía y contrato. El exilio es todo, todo lo posible dentro de la posibilidad de volver. Por fin te vas a ese varadero, el que nunca has visto, en el que naciste. En la guagua por la carretera lees todo al respeto, respeto en la guía turística de cómo está rodeado de palmeras que surgen del agua, de cómo los resguardan gansos enojados que graznan cuando uno se acerca. Al llegar, los colores son bellos, largas salpicaduras anaranjadas en el cielo, un circuito de orquídeas blancas redoblan sus campanas. ¿Quieres tanto sentir, jadear ante tanta maravilla, identificarte? Quieres escuchar el graznido de los gansos que te muerdan los tobillos y que tal vez te saquen un poco de sangre. Pero están cansados, acurrucados como gatitos a la orilla del mar. Quieres desesperadamente que alguien se te acerque y te pida que pongas tu boca en su boca y respires algo de calor. Por aquí reina la soledad. Aquí la soledad impera y pronto oscurecerá. Te metes en el varadero, que está ruinoso y resbaladizo de musgo. Te dejas caer en el musgo, te haces una cama, fumas un poco, te entretienes haciendo nudos náuticos que aprendiste en el extranjero. Un nudo mariposa albino, un nudo de camionero, un nudo de zeppelin. El viento sopla a través del varadero y hace una música preciosa. Cuando te despiertas a la mañana siguiente, necesitas un momento para recordar dónde te encuentras. Decides no comer tus aprovisionamientos ni abrir tu termo. Hoy, en cambio, vivirás como los que nunca se marcharon al exilio. Cuando apartes el musgo y levantes las tablas del suelo para llegar al agua, te darás cuenta que el baradero se hizo a la mar. Te inclinas sobre el borde y espantando a los gansos a manotazos, bebes del mar. Bebes y bebes el agua salada hasta que se te inflama el vientre. En julio, como en enero, cultivo. Este es un dolor con el que puedes vivir. Muchas gracias.